Betemu kitai ba channel RTC enggau Cherita Kepulauan Borneo serta Ensera Klasik Rayat Bansa Iban. Iya, tabi menyadi selamat begulai baru kitai menyadi au enggau RTC ba channel ke sekali tu. Nya alai ke sekali tu aku ngenang lansa pengawa kitai ke bansa Iban menyadi ba sentang leka main kitai ke disebut ramban. Suah lalu selalu amat kitai ninga orang ke nyebut pengawa beramban, leka ramban, orang nyadaka ramban. Tang kitai enda nemu nama kebuah ramban tu bisi ba pendiau kitai ke bansa Iban. Em nya ke ka dikenang aku ke ka dipadah ka aku menyadi nitih ke bisi utai aaa nitih ka utai ke dikemisi ka aku ke dikembuan aku kereban tu menyadi lalu dipekunsi ka aku enggau bala kita. Ramban tu mayuh bagi bisi nya ramban pandak. Pia mega bisi nya uhh ramban tetu dah sangkut bisi mega ramban kena orang bebuti endang segi mayuh utai ke dikena orang lebuh orang ke nyada keleka ramban tu. Ramban bebuti suah amat dikena orang betundi kena orang nama nya tadi. Mandangka pengawa ke rindu ati ngagai pangan diri tauka dikena sida iya ngaga siti leka jaku bekarung ke mandangka ati diri empu kelebih agi baka ramban orang lelaki ngelawa orang ke indu. Pia mega leka ramban tu nyangkut pendiau nimang pendiau siku-siku dalam pengidup. Nya kebuah leka ramban tu mayuh amat. Ramban tu mega bisi genteran iya panjai disadaka orang. Uhh bisi mega iya pandak. Nitih ke baka orang ke ngelaguka leka ramban tu. Bisi mega orang ke beramban tu bebala mayuh pia mega bisi nya siku mega. Nya alai iya bisi naka iya. Au. Aram menyadi kitai beratika leka ramban iya nya ramban pandak ke disebut orang ne. Nyadi ramban pandak tauka ramban ke beketu selalu dikena bala nembiak kelebih agi sida ke ba sekula belajar. Tang kelia laban ke nadai orang besekula nya alai ramban pandak tu mayuh dikena bala sida aki ini sida iya ngajar sida ke nembiak ke ba rumah panjai tauka ba langkau umai. Aa nya ke didinga tadi ramban nyamai nyengenda nyengala mega batang enggau leka nimang ke pendiau bala ke nembiak meh nya. Nya alai leka main ke tebilang baka ramban tu endang segi dipegai amat meh tunga ke menua Lubok Antu ke bukai ke mega sama bela. Iya sama tau demain ke nembiak lelaki enggau ke indu ba genteran leka ramban. Reti nya tadi orang ke indu enggau orang ke lelaki sama ulih nyada ke leka ramban tu. Laban enti maya pengerami iya kena rebuti munyi ku aku nyin tadi. Tang ukai semuti kena bebuti rindang richah pia aja. Bisi mega orang nyada ke leka ramban madah ke sebana. Ke bisi dalam ati diri empu sebana tusah ati. Pia mega sebana iya rindu ke orang bukai kini kitai enda nemu tang desada ke ngena leka ramban. Nya alai enti ba sekula manah amat ne leka ramban ke beketu dikena bala pengajar ngajar nyadi ke malin kena madah ke leka jaku tangkan ajar dalam pengidup ngagai bala nembiak sekula. Nya alai nyu ngenang ke jalai nusun leka ramban, iya endang enda nyalah-nyalah iya menyadi au baka tusun pantun ke ba bahasa Melayu nya. Bisi dua kerat, empat kerat, besenimba-nimbal leka nya tadi deh. Em ngambi ke chunto leka ramban pandak ke munyi tu ne menyadi kala kita ninga pebaku. Irit gawit chit. Siti dirit di tisi jalai. Burit indu dara ga kuit kuit baka burit itit ga pulai mansai. Haa baka nya ku chunto leka ramban ke pandak menyadi ke ulih diberi aku ngagai kita ke chunto iya. Nya ke pandak nya. Tang leka ramban orang ke orang ke tuai, orang ke besai nya enda sebaka enggau leka ramban orang ke nembiak. Jaku iya jaku dalam agi. Uhh. Kitai agi ngenang ke leka ramban pandak tadi deh menyadi au ke munyi tu mega. Lensat ba bunga lebat rembai benung ga aba bungai. Aman ga kami ngayap tang jadi ga kami enggai. Ah nya leka ramban betundi enti ngi sida ke laki nyindir sida ke indu. Ah chunto ada menyadi sida tu benung nubai. Dia da sida tu tadi em betundi tundi tundi enggau sida ke indu nya tadi dicheling nyeling nyeling pangan diri empu da wai menyadi aaa baka nya nya alai ke nyu pansut leka ramban ke beketu endang telah kena nundi pangan au au amat ga kami ngayap tang jadi ga kami enggai hahaha. Macam leka main kitai ke bansa Iban rindu amat kitai berati ke leka main ke beketu. Nama nyadi aaa nya alai enda tau ditinggal ka pengawa ke beketu ngambi ke utai tu semampai dikingat ka. Nya alai dalam genteran leka main ke dikena kitai bebuti betundi leka ramban tu endang nitih ka penajam runding Orang ke maya nya ke niu ke leka jaku tu tadi, ke delagu ke tu tadi ngambi ke rindu rindang dedinga orang bukai. Nya alai pemanah leka ke ditusun nya tadi, ripih iya au senimbal nya tadi nya ke nemu narit ati ke ngasuh utai nya kadang-kadang ti lebuh orang beramban menyadi orang ke nemu ngelalu diri empu huu ada da tempap kitai jari. Kena nunga ai pen mega ke nya. Nya alai bisi ke ramban ke disebut orang ramban sangkut. Nyadi ramban sangkut tu pedis diperati ke nembiak ke agi baru, nembiak ke mit baka nembiak sekula rendah ne laban jaku iya panjai agi mega iya empu tusun. Pangka iya dalam agi pangka leka jaku ke dipeguna enggau reti iya mega. Nya meh leka ramban tu mayuh dipeguna kitai ke besai tuai. Tambah mega ramban sangkut tu endang segi ungkup orang ke tuai. Ramban sangkut tu dikesuh ke bala lemambang lebuh maya gawai baka gawai umai, gawai burung. Enggau gawai ke bukai mega. Reti nya tadi ramban sangkut tu menyadi endang dikena orang ke enda timpang dalam leka jaku. Sida ke ngembuan leka jaku ke mayuh amat bebungai. Nya iya baka nya. Reti iya tadi leka jaku dalam ke dikena orang tu mandangka semua utai. Enda lalu disebut. Oh nyin manah enda lalu bekenya. Tang utai nya delagu ke ngena chara leka jaku ke bukai ne. Ke dalam ti kitai enda berati ke amat amat enda kitai nemu reti iya. Nya alai dek sema ke menyadi bala lemambang ke empu ramban ke munyi tu. Pia mega maya orang ke begawai burung, maya orang ke begawai tuah enggau ke begawai bukai mega. Nya meramban sangkut ke dikena orang. Lalu ramban pandak nyin tadi ulih siku ngereja ke iya. Tang ramban sangkut tu menyadi iya betuai ke siku lemambang ke matak jalai. Lalu bala bukai ke betubuh empat tauka lima nya mega ngelembung ke disebut orang nyagu. Bisi orang ngelembung ke empu bisi orang nyagu ke sepengudah tuai ke matak jalai ke dulu beramban nya tadi dah ada ngena nama nya tadi tungkat nya kena sida iya menyadi tukat beramban tukat mambang kena sida dentak ke sida iya dah. Kadang-kadang bisi gerunung didinga kitai manah man. Degusak meh kadang ngerunung nya menyadi apu rindu amat bisi jabung iya empu tungkat tu tadi dah ari bulu macam utai bulu ke deka dengkah ke orang ke ari atas. Nya meh sida dada beramban nyu baka style orang ke ngaga leka timang. Macam macam. Ngeramban sangkut tu sama tau dikesuh ke orang lelaki iya enggau sida ke indu. Nadai penti. Sama tau. Nitih ke agih jalai nama utai ke ka dikereja. Tang kadang-kadang kitai jarang meda sida ke indu tu beramban. Tang anang ngumbai nadai menyadi, anang ngumbai enda tau. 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 Aa. Nya alai enti orang ke lelaki beramban, dia deleka ramban sida iya. Endang te selalu amat ah. Memeding-meding ngentis-ngentis orang ke indu. Pia ku iya. Bejuk-juk ngagai orang ke indu. Anak tebah munyi sada sida iya dah. Pia mega enti sida ke indu beramban sida ngir-ngiar nyindir-nyindir sida ke lelaki mega enggau anak leka ramban sida iya. Tau nya alai rindu amat kitai ngenang ke pengawa enggau leka main kitai ke bansa Iban. Nya alai nya naka kenang aku ba sentang orang ke uhh tenya tu menyadi orang ke beramban. Ba genteran au leka main kitai ke bansa Iban enda tau enda dikenang enda tau enda dipadah ka. Nya alai mupuk aku menyadi nganti ngenang utai ke bukai. Terima kasih.